Dad, open daw, Dad. What? Baby. Ilang na kilo lang. Pagdala na lang mo niya. Na ganiya, mataman, matulog. What in the akin sa dito? Charis, dito. Pimpol. Dala bang po. Ala, asa na si Dadat? Ano, si Dadat na? Oh, nagdala. Oh, si Tata to. Ay, hindi. Bye-bye. Si Marie, o dalaga na si Marie. Oo, sige. Sa una na siya Happy kalbo. New Year. Karon dili na kalbo si Marie. Bye-bye na.